Шупашкарта Богдан Хмельницкий урамӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ. Ҫулӑма лӑплантарма 14 техника тата 60 ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Телее ку вӗренӳ ҫеҫ. Ҫапла майпа ҫӑлавҫӑсем пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрура мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине аса илчӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗнче алпӗремӗш ҫурт 20 хутлӑ. Ҫавӑнпа та пушара сӳнтерме ҫӑлавҫӑсене ытларах вӑхӑт кирлӗ. Вунӑ минут ытла картлашкасемпе хӑпарма тиврӗ вӗсен. Лифт ӗҫлемест, пушар тухнине систерекен хатӗрсем янраса кайсанах вӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама пӑрахаҫҫӗ. Вӗренӳпе килӗшӳллӗн ҫулӑм 18-мӗш хутра тухнӑ. Тӗтӗм ҫӳлти хутсене те сарӑлнӑ. 15 ҫын сӗрӗм тыткӑнне лекнӗ. Ҫӑлавҫӑсем пӗр-пӗрне куҫран та, алран та вӗҫертмеҫҫӗ тесен те юрать. Ҫак ӑслӑ техника, тӗслӗхрен, кашнин утӑмне йӗрлет. Енчен те кам та пулин 45 ҫеккунт ытла хускалмасан тӳрех пӗлтерет. Тухтӑрсем те вырӑнта инкеке лекнӗ ҫынсене пулӑшма васкаҫҫӗ. Хӗрлӗ автана лӑплантарма 14 техника явӑҫтарнӑ, анчах та хӑшӗ-пӗрне ӗҫлеттерме пултараймарӗҫ. Автолестница, автовышка паянхи ученинче установить тума май пулмарӗ. Мӗншӗн тесен пӳрт умӗнче нумай личный автотранспорт, дом умӗнче нумай личный автотранспорт тӑрса. Мӗншӗн тесен вӑл габаритӗсемпе пысӑк автолестница, машинсем ларнӑшӑн вӑл устанавливаться тытӑнмасть. Ахаль чухне лаптӑка машинсенчен пушатма ҫул-йӗр инспекторӗсем пулӑшаҫҫӗ, теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисенчен те тӳрев ыйтаҫҫӗ. Хваттер хуҫисене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтерсе тӑма сӗнеҫҫӗ. Пушар пирки систерекен хатӗрсенчен чылай чухне ҫынсем хӑтӑлма васкаҫҫӗ. Пӳлӗме илем кӳменрен иккен. Ҫакӑншӑн вара штрафлама та пултараҫҫӗ, теҫҫӗ чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Игорь Ульянов.